gen i nifer pobl sy'n cael repetitive strain injury ar ôl sgrolio trwy Tinder am oriau. Fydd gan Tinder lawsuit on their hands ben dim amser. Na. Sbiwch ar hwn. Just back from volunteering in Senegal was a life-changing experience. Sa eisiau clywed am dy white saviour exploits yn rhyw pentre heb toiledau yng nghanol y Sahara, plant heb sgidiau nes i roi dy Kit-Kat olau fel y saint yr oed ti. T'mo be nes i ar fy ngapio? Gwirfoddoli mewn siop elusennol yr RNIB. Stereotypical as fuck, I know. Allai dweud wrthoch chi, oedd o'r union mor harrowing a adeilad i ysgol yn Africa. Oedd yr RNIB wrth ei boddau cyflogi ferch ddall. Mewn siop ar gyfer y ddall. Y ddall. Fel bod ni'n grŵp massive homogenous gyda'r own secret handshake neu rhywbeth. Gyda llaw, does dim secret handshake da ni. Ond fydd o'n cool os oedd na. Llenwi quotas, na gyd oedd yr RNIB yn neud. Neud eu rhan nhw ar gyfer inclusivity neu rhyw shit fel na. Cwsmered yn dod mewn. O, trieni, drien arni. Pob fucking dydd. Chi'n mynd i talu am dy porcelain French Bulldog money books neu be? Wnaethon nhw ddim sacio fi, hyd yn oed ar ôl ys constant sarcasm a fi'n beidio cymryd y swydd o ddifri. Dychmyga sut fydd hwnna wedi edrych ar yr RNIB. Rwy'n gwybod bod online dating yn reit arwynebol. Beirniadu rhywun, heb siarad, heb gwrdd, a nhw'n beirniadu ti'r un fath. Ond mae'n fucking dog eat dog mas na. So mae rhaid cymryd mantais. Neud beth bynnag i dal pysgodyn delfrydol. Enghraifft, profile fi. Sioned, 40, bilingual actor in Cardiff. Here for a good time, not a long time. Love amaretto, dogs and yoga. Hate housework a espressos. Digon ean i rhoi syniad pwy ydw i. Digon fer i cuddio'r stwff arall. Be? Does dim rhaid i fi darlledu holl manylion personol fi i miloedd o bobl estron ar y we. Sim rhaid gweud pethau allan nhw ffindio mas os maen nhw'n dymuno sgwrsio dy fi. Paid edrych arnau fel na. Mae hawl dy fi beidio dweud. Y peth lle diddorol amdana yw e. Be chi'n credu fydd yn digwydd? Sirens yn mynd off. Blind girl alert, blind girl alert. Pobl yn dianc i'r bryniau. Batten down the hatches. Arwyddion mawr coch yn pwyntio o'r ceiling. Mae'n haws beidio cael y conversation nes dwi'n gwybod bod o'n weddol serious. Nid like serious, just bod o ddim eisiau quick shag neu fod o'n massive incel neu rhywbeth. Tinder yw ar diwedd y dydd. Sa'n gwybod os dwi just yn denu'r weirdos neu beth, ond maen nhw bendant wedi denu ata i. Enghraifft, reit. Drum roll please, esiampl rhif 1. Rhydian, 21 o Bontfaen. Wyt ti wir yn ddall neu wyt ti just yn cael laff? Yeah, wir. Classic catfish move. Pretend to be the fucking blind girl. Pam nes i ddim meddwl am hyn a gynna? Seriously though, os oedd y dewis da fi, ti wir yn credu fydda'n esgus bod yn dall? Os o'n i am ffeicio anabledd, fyddai'n ffeicio rhywbeth oedd yn bach fwy exciting. Dwi'n actores, dwi'n licio'r her, felly fydd ffeicio rhywbeth fel amputation neu cerebral fucking palsy tyma bach yn fwy challenging. Hei, falle fydd Oscar nomination yn y post fyd. Esiampl rhif 2, Leon, 24 o Ferthyr. Ti'n meddwl achos fod ti ddall, di hwnna'n meddwl mae gennau chance o ffycio ti? Mae hyn yn digwydd trwy'r amser.
dwi ddim yn bucket list challenge, a dwi ddim yn mynd i cymryd rhan mewn awkward Helen Keller fantasy chi. Okay? Just na. O goni, esiampl rhif 3, eirian, 20 o Gasnewydd, union fel cwsmeriad yr arnau bi. O, drian arni ti. Da iawn ti am roed y hunain mas na. Swipe left immediately. Oh, hello. Very cute. Teifion, 21 o feistr. Decently written bio fyd, chwarae teg. Dim sentimental bullshit o gwbl. Dim camgymeriadau sillafu. Weddol impressive I deud y gwir. Oh, hang on, na ni. Okay, dyma'r bio. Teifion, aspiring director, Cymru Cymraeg, Eisteddfod yr Urdd Llyfaru Champion 3 years running, #cofiwch Dryweryn. Wel, I ddweud y gwir, mae'n ymddangos fel bach o nerd, massive Welsh nash by the looks of it, ond sa'n cwyno. Swipe right. A nawr ni'n aros. Dwi'n hoffi cymysgu mewn yn gyffredinol. Ymddangos fel pawb arall. Dwi wedi datblygu sgiliau I guddio. Cuddio mewn ole dydd. Does dim rhaid I neb o bod, wneud pethau'n symlach. O'r tu fas doedd neb yn sylwi. Sai eisiau dweud wrth rhywun a wneud e'n excruciatingly awkward, t'mod, heb reswm. Mae di neges ei, oh fuck. Hey. Strong start. And, wyt ti am mynd I orffen y frawddeg na? Wel, I fi roi cyfle I fe. Hyd yn oed os mae fe'n ymddangos fel bod y bach yn stupid. OK, beth am hyn? Ti nath fandaleiddio'r tina gyda'r Yes Cymru mural yn feistr? Oh, na, nid fi oedd hwnna. OK, paid o bod yn pussy. Dwi ddim yn pussy. Ond nes I brynu'r paint. That's the way. Oedd rhywun di alw'r cops, ond o'n I mas o'na cyn nhw cyrraedd. Galw'r heddlu dros bach o baint. I know, right? Nes ti dianc dropio pawb arall yn y shit cyn i'r heddlu dod? Well, yeah. Oh, pussy. Be? Ti'n pussy? Oh, come on. Pa pick-up line sy gen ti? Oh, right. Reit. Rwy'n gwybod fod o'n pathetic, ond o'n I ddim yn disgwyl iddo fo fod mor pathetic a hyn. Ai ti yw'r Wi-Fi? Cos dwi bendant yn teimlo connection. Oh my god. Dylai ddim di boddran. Oh, come on, all the girls go for that one. Fe? Methu cael digon. Oh, wel, nawr rwy'n gweld pam ti dal yn sengl. Low blow. Ti'n cyfarwyddwr, ie? Yeah, shortlisted. Royal Court Young Directors 2019. Very promising, dweda nhw. Drych ar hwn, very promising, yesi. Dwi'n siŵr mae o'n meddwl bod o'n Rufus Norris. Ti'n actor? Ydw. Wel, trio bod. Wel, ni gyd yn trio bod yn rhywbeth. Ti di gweld y Star Wars ffilm newydd? Rwy'n casau Star Wars, ond dwi eisiau parhau'r sgwrs, felly... Ie, oedd o'n oce. Oce? Weles ti'r special effects? O ie, o'n nhw'n oce. Hei, ti yw'r un o'r boys na sydd dal yn byw da'i rieni ac yn gwybod every line o bob Star Wars film off by heart. Luke, I am your father. Y trafferth y Tinder yw bod o'n anodd cael y tôn yn iawn, yn enwedig pryd ydych chi'n trio cymryd y piss, ond nid gormod, t'mod? Hei, o'n I ddim... O'n I jyst yn cael bwyd. Reit. Wyt ti dal yn byw gatre? Be?
Na. Achos bydd hwnna'n so sad. Yeah, like really sad. Dychmyga, bod yn 21 a byw da'ch rhieni. Mae'r awkward silence yn atsain trwy'r we, trwy sgrin a trwy'r fucking bydysawd at this point. Mae rhaid i fi deud rhywbeth i osgoi'r awkward silence tragwyddol. Dwi erioed wedi gweld Star Wars. Wir? Na ddo. Dim un ffilm? Dim un. Yr original trilogy? Na. Na'r prequels? Na. Na'r sequels? Na beth dwi'n deud. Dim un ffilm. A Mandalorian? Y beth? Oh my god. Mae yna mwy i'r byd na Star Wars, ti'n mod? Pam? Just dim diddordeb, sa'i di gweld e. Oh my god, ti'n dall neu beth? Rwy'n gwybod bod o'n joc, a mae rhaid fi cymryd e fel joc, ond y ffaith yw, dydy pobl ddim hyd yn oed yn sylweddoli be maen nhw'n deud. Y termau mae wedi llithro mewn i vocabulary cyfoes. Ti'n deaf, ti'n dall, ti'n spaz. O, beth bynnag. Mae'n anodd chwerthin pan mae'n effeithio chi'n bersonol, ond rach chi yn, jyst er mwyn ffitio mewn, dim mwyn achosi ffys, bod fel pawb arall. Ti dal na? Dyle ti ddim deud stwff fel na, ti'n mod? O'n i ond yn cael joc. Mae'n offensif. Wel, dwi ddim yn ffeindio fe'n offensif. Just... Pam ti'n neud big deal? Mae pobl dal yn gallu watch o ffilms. All right, ti yw spokesperson ar gyfer pobl dall i fe? Na, dwi just yn deud. Why do you care? Mae just yn ymadroddiad. Ymadroddiad offensif. I'r dall? Yeah. So, beth yw'r ots? Mae pobl yn deud pethau heb meddwl. So, maen nhw'n just geiriau. Ti'n un o'r liberal snowflakes mae fe di ti? Fuck. The mask has slipped. Bai fi yw e. Blaenoriaethu lefty social political convictions fi o blan quick shag. Fel arfer, hyn sy'n gadael fi lawr. Ti'n credu nath Nelson Mandela cael y problem ma? Sorry, Winnie, nid heno, mae rhywun di deud rhywbeth suspect i fi ar y we a mae rhaid i fi ymateb. Falle dwi'n rhy woke i online dating. I've given the game away. A mae fe di mynd yn dawel. Fuck. Pam dwi'n esgus? Bod rhywun nad ydw i? Mae'n y reswm oes. Mae'n rhyfedd, ond os dwi'n deud e... Okay. Sioned? I'm gonna tell him. Dyle I just deud, yeah? Mae hyn yn fucking weird nawr. Mae pryd chi'n accidentally teipio be chi'n deud, / meddwl, well... Sioned, just dweud be. Fuck. Deud fy mod i'n Jehovah's Witness. Right. Dwi'n siŵr fydd hyn ddim yn backfeirio mewn unrhyw possible ffordd. Ti'n jocan? Mae'n crefydd, ti'n mod, fel fath o Cristnogaeth. Rwy'n gwybod beth yw e, ond... Mae'n meddwl dwi ddim yn... Felly, dim sex before marriage? Wir? Wel, o'n i'n meddwl bydde ti'n gwybod ni. Dwi ddim yn really strict, though. Dwi just... Right. Yeah. Ond, o'n i'n meddwl bod chi gyd yn really strict. Nid ni. So, ti ddim yn dall, then? Fuck. Dwi wedi bod fan hyn o'r blaen. Atgoffion, anghyffyrddus, trio cuddio popeth. Esgus gallu darllen y menu, pwyntio i be bynnag sydd ar top y rhestr. I'll have that. Heb gwybod beth yw e. Falch nad ydw i'n allergic i unrhyw beth. Syllu ar y bil, gwybod does dim chance, ond yn parhau syllu beth bynnag. Just rhag ofyn bod rhywbeth gwirthiol yn digwydd. Mynd bowlio heb allu weld y pins. Oedd laser tag yn fucking excruciating. Ond nes i mydlo trwyddo fo. Fel dwi wastad yn. Ond dim rhifau ffôn, dim second dates, beth.
Mae'n neud fi nerfus. Dangos unrhyw arwyddion fy mod i'n wahanol, ond maen nhw wastad yn darganfod yn y diwedd. Dim second dates, dim rhifau ffôn, dim mynd nôl i TV am Netflix and chill, dim byd. Ond pam? Mae pawb yn wahanol, neb yn union yr un peth, felly beth yw'r odds? Sioned? Falle o'n i'n rhy keen. Neidio mewn cyn rili dod i nabod hi'n iawn. Yn y byd go iawn, mae nerfau fi'n cymryd drosodd. Neud e'n anodd i weithredu mewn unrhyw ffordd ceiff i ddisgrifio fel normal. Just rhag ofn. Rhag ofn. Yr ofn na sy'n cymryd drosodd rhan fwyaf o'r amser. Mae'n haws wneud y cysylltiad dros text. Cuddio be dwi am guddio. Neud fy hun i edrych fel some suave, cool, hyderus director type. Masgio'r mewnol gyda arwyneb deunyddiol, just er mwyn ymddangos yn cool. Ond mae'r wrthwynebol yn wir. Rhwygo fy hun mewn darnau tu fewn, just yn ofidio. Y pryder yn cynyddu, just yn meddwl am y cysyniad. Pryderu dweud y peth anghywir, ond yn yr un tro ymuno da'r boys a'i syrcas sarhaus o toxic masculinity. Yn esgus dyw e ddim yn effeithio fi. Os fyddai'n cyfaddau, fydden nhw'n galw fi allan. Felly, fi rhaid cadw'r masg ymlaen. Yn y frwydr rhwng bod fy hun a cyd-ymffurfio i ffordd o fyw, rydw i'n colli. Felly, beth yw'r ots dweud y gwir un tro?